Дида цо тӀехьалда хъван бихьана, муридас вирд гьабулаго, гьоркьоб лъабго нухалъ кӀалъазе ккани, цӀидасан гьабизе кколилан. Бокьилан лъазе именно кидаб вирд гьабулаго, шазилиябищ, накъшбандиябищ. Мисаллъи, шазилияб тӀарикъат гьабулаго, шаригӀат вирд гьабулаго, гьоркьоб кӀалъанани, гьеб вирд цӀидасан гьабизе кколаро, гьебги холаро. Амма рабитӀа гьабулеб бугони, шазили букӀа, чунаби букӀа, рабитӀа гьабулеб бугони, цӀидасан гьабулеб. Гьанже гьаб къадаб дица абичӀо гьанир жоги. Дица цо гьикъана кӀудиясда, къаддасаллагьу сирругьу, ГӀали-афандиясда. Гьанже кӀудияв вирд гьабулел ругин, ахӀани как. Бакьа щун вукӀани, шагьаралда вирд гьабулеб мисалалъе. Как ахӀани. Гьанже щиб гьабулеб? Ус абун цинги, авалалда бугонани, цӀидасан дагьаб бугон гьабуна чӀун цӀидасан гьабизе бигьа жо ишха. Бакьа щун бугони вирд гьабулаго. Гьанже балагьидеха, рес кколеб бугонани цӀидасан гьабилила, рес ккол гьечӀонани гьабун алда бацӀцӀинин. АлхӀамдулиллагь, камкӀинха. Гьема, гъосдус къаса къатлъугьа жоха, нилъее закон буго, закон. Диги бугон жо йикӀун кида. ГьечӀо. Вирдалда хадуб гьабизе бегьулищ рабитӀа? Гьанже гьадин абун буго. РабитӀайин абун буго, гьабизе лъикӀаб бугин, кинабниги вирдги роритӀаги ха, радалица ккаралда хадуб, радалица гьабулеб, бакъани ккаралда хадуб, бакъани гьабулеб. Гьал гьал кӀиго гӀужал руго хириял гӀужал. Хириял гӀужал. ХӀасан-афандис хъвалеб буго, къаддасаллагьу сирругьу, цоги-цоги заманаялъ тӀинкӀун-тӀинкӀун гурин рещтӀунареб, цӀад гӀадин, тӀинкӀунеб цӀад гӀадин гурин рещтӀунареб Аллагьасул рахӀмат, гьеб кӀиго гӀужалъ чвахун бараб цӀад рещтӀун Аллагьасул рахӀматал гьенаб. Гьеб, гьедин цинги вирдги рабитӀаги цо босани, доб Накъшбанди тӀарикъаталъул 500 астагъфируллагьги, 500 салатги доб абула, радалиса рабитӀалда цебе ккезабе рес бугес нахъин абу. Рес бугонани, Накъшбанди тӀарикъаталда 500 астагъфируллагь, 500 салатги цебе ккезабила, радалиса вирдалда цебе ккезабила, рес бугонани. Амма рес ккол гьечӀони, бокьараб мехалъ гьабизе ихтиярги буго. Бокьараб ихтиярги буго. Суд хъижа, цо нухъ хъижа. Гьанчи хутӀа вирдалда гьоркьоб цинги, чӀван къотӀараб, гьалда хадуб гьаб, гьалда хадуб гьаб, гьалда хадуб абураб жо гьечӀо. Нилъего санат рекъон гьабила. Кин лъе санат кколеб бугели. Масала, цо тӀадчиги вачӀун гьечӀонани, цо ресги кколеб буго, нилъго хутӀизе ресги бугонани, гъодин рабитӀа абизе лъикӀ буго. РабитӀа абизе. Мешать гьавураб жо бугон, рабитӀа абизе лъикӀ буго. Амма цо тӀадчи вачӀин рес бугонани, гъо мехалъ гьаб шазалиб гьабила. Гьелъул истигъфар салат гьабила, истигъфар салат гьабила. Гьелъул рекӀел зикру гьабила. Гьелъул тӀаде вачӀинехъин чи вугонани, мун тезехъин гьечӀонани, мунго цохӀо. Гьагъадма гьаларила. Мунго цохӀо вукӀин дурес бугонани, гьагъадма рабитӀа гьабила, муракъаб ккезарила. Ккел. Гьанже хадуб щиб? КӀиего рабитӀа хадуб цебе гьабизе бегьулищ? Балагьзаби, кидаго. Гьанчи шаригӀаталъул буго тӀоцебе 100, хадур 300, хадур 500, хадур 700. 700 гьабурищ анкьа моцӀалъ, гьев вачунарев Накъшбанди тӀарикъаталде. Гьесда абулцинги, шазилияб дуе дагь гьабур 100 хутӀизегӀан абун, рабитӀа тӀаса бахъула шазилиялъул. Дов шазилияб тӀарикъаталда буго рабитӀа, баракаталъе буго жо буго. Рукну гуро. Танани щибха гьабилеб? Гьабуни лъикӀха, баракат буго. Гьагъаб магӀна буго шазилияб тӀарикъаталда бугеб рабитӀа. Амма Накъшбанди тӀарикъаталда бугеб МахӀмуд-афандияб рабитӀа, гьеб рукну буго, рукну. Вирдалъул аслияб тӀалъун кколеб буго, гьабичӀого чара гьечӀеб. Гьеба? Накъшбанди тӀарикъаталда бугеб шаригӀат хӀасил ккалан, Накъшбанди тӀарикъаталда бугеб шаригӀат. Шазилиялъул рабитӀа гьабизе гьечӀо. Вирд гьабизе буго нус-нус, гъолъул баракат хутӀизе. Щайгурелъул шазилияб тӀарикъатги Аллагьасда цебе цӀакъ кутакалда къиматияб, хедияб даражалъул тӀарикъат буго. Жин жаниб цӀакъ гӀемерал шайихзабиги, хедияб даражалъул режа рахъараб, гьедин тӀарикъат буго, дозулги долъул баракат хутӀизе нус-нус тола. Амма рабитӀа тӀаса бахъун. Накъшбанди ругез цохӀо МахӀмуд-афандияб рабитӀа бан шазилияб гъожо сабур гьабилар. Муракъаб кид гьабилеб? Муракъаб буго гьаб муракъаб Аллагьда. Муракъаб гьарила хабузаби. Цин тӀоцебе букӀина рекӀел зикру, хадуб рухӀалъе, сирру, хафи, ахфа, нодо, жасадин абула, султӀан зикру Аллагьда. Гьеб гьал, гьелда хадуб букӀин цинги 100000 ла илагьа иллаллагь абачин ккола, 100000 нухалъ, хасса шартӀазда. Гьанже гьелда хадуб букӀин цинги حبس النفس. Гьанчи вахъан цинги муракъаба. Гьеб муракъаба букӀин цинги анлъго. МагӀият, ракӀалъи, рухӀ, сирру, хафи, ахфа. Гьеб гуро хъулар муракъаба. Хатмиялда гьабураб рабитӀаялъ вирдазе рабитӀалъе гӀи гьабулищ? Гьаланчи дица цо ШагӀмал цо нухалъ абулеб букӀана ккола дида, цо секун ани жер, гьеб рабитӀаялъ гӀи гьабулищ абураб жоялъе суал-жаваблъун бугеб жо. РабитӀа буго. Нилъеца рабитӀалъул абураб бицен гьабила накъшубандил рабитӀалъул. Гьеб буго бихьизе буго гьелъие 15 минут. РубгӀу сагӀатин абун. КъотӀан цо бутӀаха сагӀаталъул. Гьеб 15 минут кколеб. Амма гьелъулги ишун дагьаб рихькӀуна ункъо ракагӀаталъ как базегӀан заман абун. Гьелдаса гъоркьа бегьула бегьинцин. Цо цӀакъ рес къотӀараб бугонани, гьедигӀанси къадаралъ гьабун букӀинаха. ТӀокӀ рес гьечӀонани, масала, сапарлъ ин вуго, духъ рачӀа цо чагӀи руго, цоги цо гӀузру буго, гьеб гьаб ункъо ракагӀатал заманалъ, гьеб 4 минут 5 минутеха. ГьедигӀан гьабун, тӀубан бегьила рес гьечӀо чиясе. Амма аслу буго 15 минут. Гьеб гьабун. Гьанчи, гьадин бугоцинги. Суал бачӀун гьадинаб. Жо хатму гьедищил инев, вирдищил гьабилеб? Вирд гьабунани, хатму гьабула жинда, хатму вирд гьабула жинда. Цой гуро, цой тӀаса бищизе кколел, кӀияб ккуна жинда. Гьеб бачӀун суал. Гьедин чияс абуцинги, вирд те, рабитӀа вирд буго, гьеб те, хатму бачӀинав. Гьанчи гьаб хатму гьабулеб рабитӀа, досин цо 4 минут гьаб нахъдинги гьоб гьабула, гьабулечӀин гьабиниги буго гьаб шамал, гьеб гьаб цо 4-5 минуталъ гьабизе буго гьаб рабитӀа. Цо гьабичӀо хутӀар чиясухъа гьабниги тӀубан букӀине. Хадуса. Хатму гьаб ани. Къиямасеб къоялъ цо чиясул гьарурал лъикӀал гӀамалал цогидав чиясе кьолеб мехалъ, гьарурал вирдазул кири лъиениги кьоларин рагӀана. Ванчи гьедин цо тайпа гӀамалал гьедин ругин ан бугоха. Гьа, цо гӀамалазул, цо тайпа гӀамалал гьединан цо печать чӀвара гьадин гьабулел гьезда, тӀокӀ гьадин инал унарелин абун. Амма гьев чиясул насиблъи букӀинароха иш. Кин абуни гьадин жо буго. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам буго, цо нухалъ асхӀабзабазда, нужеда лъалищин муфлис щивалин? Ула, муфлис нижеца гьикъулин абулин, кесен гӀарасеб чияс абулин асхӀабзабаз. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам буго, хӀакъикъияв муфлис гьев вугин, муфлис магӀна гъутӀа банкрот вуго, банкрот. Гьев вугин, дов мугӀрул цӀурагӀанси лъикӀал гӀамалги гьарун вачӀун цо чи, амма гьехъа гьадин чӀун вугин жидер хӀакъ босичӀарал чагӀи. Гьасда вагъун вукӀана гъов, гьасул рекӀел ракӀ къаза букӀанин, гьасие гьадин вукӀин, тиса гьадин вискумани кколдани. Гьеб гьа, гьале гъосул лъикӀал гӀамалдаса гъос мухь кьолецин гьасиеги, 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 гьасиеги. Цо заманалъ гӀамал кигӀан мугӀрул цӀун вукӀаниги, лъугӀулин, лъугӀулин. Амма жиги гӀадамал ругин чӀун. Гьанж малаикзаб гьикъулецин тӀани Аллагьас, гьанж нилъ щибиз кколеб тӀерхьанин абун. Гьеб хутӀарал чагӀазул квешал гӀамалал гьесие тӀаде рехин абулецинги. Рехула гъутӀулъи жужахӀалъув. Гьедин хӀадис буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьебги добгицинги Аллагьас жинцаго дуба гьабил гьудул шамихӀал. Валлагь, кин буго. Аллагьас лъикӀ хъуматин чи Аллагьас. ХӀал ун. Чияе гӀамал ундухъ рукӀунге, гьеб лъияб жо. Чияе зулму гьабуге, чияе квеш рагӀи абуге, гъибат гьабуге, бутан лъуге, квешго рукӀунге, квешлъи гьабуге. Гьеб хӀал кӀунеб жо буге, гьеле къваригӀун бугеб жо.